Fidelity Bank don collect IVD house o. Hey, my correct correct people dem, e don finally red. My correct correct people dem, what am I hearing? What am I hearing? Say Fidelity Bank, dem don take over IVD house because of unpaid debt. Hey, hey, wahala, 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 wahala. This one na wetin dem dey call wahala pro max. The very house wey cause the kpai of im wife, because the wife bin dey talk say if not for anything, say at least make she gain the house, make she dey stay with the children. IVD say lie, lie, lie. He say e cannot happen. My correct correct people dem, say tell she go break safe. Una no forget the story. Ah, make I refresh una memory. She go break safe where IVD keep documents. Na it person come call IVD say, "Ah, your wife don break safe o, where document dey o. She don go bring welder o, dem dey try to break safe o." Before you know, IVD come land. As dem dey argue, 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 according to the tori wey we hear, say na im the wife come provoke. Say instead of her to lose everything, say she go burn down the house. Now she come dey pour fuel for the curtain. Small time she come pour some for herself. Say she go kpai herself. According to the wife brother, later e come say even if the sister bin do like that, the sister bin dey think say maybe the husband go say, "Please, please don't kpai yourself, my honey. Honey, don't kpai yourself." Say even as she do all those one, the husband stand dey look till she come set fire put for curtain. As fuel be already dey for her body, na so the fire catch her join. Na the brother story o. But according to the story wey bin dey internet, dem say na she set fire put for herself. My correct correct people dem, na wow. People are saying a lot. Say the sacrifice wey IVD wife bin dey go market empty leg. See her year, that those years wey she dey go market empty leg every six six months to go do sacrifice. Because according to the tori and all the voice note wey shele, her voice note bin yakpa now, say the wife bin go sacrifice her life, give one juju man like that for the husband to get wealth, fame and money. So when she go market like that, she go take style dey video herself, so that even if maybe people come video her, go post, say, "Ah, we see IVD wife o for market, empty leg o," she go say, "Ah, that one na me na, na me dey market na, na me do skit na. That one na normal thing, na me go market to go do skit," not knowing that na sacrificial things for husband to get money. Husband come kuku get money. The money come kuku come divide the family after five children. Na so, my correct correct people dem, the woman and the man, dem come dey fight. This one na thing wey dey internet o. Fighty, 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 like say tomorrow and next tomorrow no dey. Ah, Lekki girls here, Lekki girls there. Na so she dey fighty, fighty with different girls. E come be like say the money wey she go sacrifice herself come become a curse to the family. Plenty plenty voice over yakpa now. E yakpa that time. If you google the story, even for YouTube here, search am. Maybe you go see some of those my old old videos wey dem release voice over. This one no be say na shoot the bird mama fly. Voice over yakpa everywhere. Even when the woman dey talk how she take sacrifice herself for baba so that the husband go make money, everything yakpa. My correct correct people dem, in all that you do, abeg, my knee dey for ground, no ever put your hand for charm. Because you see devil, devil go give you something, but when you wan collect that thing, you no dey collect only that thing o, e go collect the whole of you. Imagine the same house wey lead to im wife kpai, now dem don collect am. Make I read am according to how Cutie Jules take report am. Fidelity Bank has taken over IVD's house because of unpaid debt. Na wow, my correct correct people dem. Hey, hey, this very house wey cause all manner of wahala, bank dem don carry am. Na wow. How dem no go carry am? Many people now dem don dey talk say as the wife no dey again to dey carry that juju go marketplace, go dey do all those sacrifice, say IVD go drop down to zero. Na wow, things dey happen o, my correct correct people dem. Even Blessing CEO wey bin be im helper, after the level of ungratefulness wey come out come display for social media, I know say Blessing go don put her hand for saika, wash am well well. Because person wey be say you defend am when the whole world bin dey against am, certainly you go prison. Ah, the person no suppose come out like that, come bring you down no matter what. My correct correct people dem, no be small thing o. You see this life, juju no good. Where are the cars? Where is everything? Where are all those things? Nothing again. Na the house na im dem don come collect. IVD now don remain. Yeah. Make people learn o. Make people learn. The way of juju is never the best. Hard work na im be the key to success. Make nobody deceive anybody. Say go put hand for juju. You go pay in the hard way. Na im don lose im children, don lost im wife. Now e don lost house again. The very house wey lead to im wife kpai. Chai, omo, this one too much o. This one too much o. All right, so my correct correct people dem. So make I read some comment. First person say, his karma keeps tormenting him. Second say, he only had one job, and that's to respect and protect the source of his wealth at all. The third say the wife was his pillar, but he took it for granted, thinking there are many fishes in the river. Learn to value and cherish what you have. So, next person say, truly the wife was his pillar, chai. Second say, ah, even his car lot at VGC has been closed down since last year. Then the third say, as it should be, the same house document he fought his wife over before she got burnt alive. Then the last person say his karma keeps tormenting him. Then this person say he should have just been nice to his wife. He had a supportive wife willing to do anything for him. She wasn't asking for much. All this would have been avoided. You truly don't know what you have till you have them no more. Next person say he should have just sold the house and paid off the bank than use the balance to buy another house in another location. Next person say, who dey help am carry pot don go. Then the last person say he should move to CEO's house. Two shall become one. That one na if CEO still dey pick him call. After he come out, come rubbish her like that. After wetin she go through for him sake. Well, my correct correct people dem, the question is, where are all those girls? You see life? We are outside. We are outside. Nothing dey outside o, people no dey hear. Nothing dey outside. Baba God dey give you good wife wey dey ready to do everything for you, sacrifice her own life, her own happiness to give you joy, to give you a good life. At the end of the day, you no see her again. She no be human being. Your eye all dey outside. Your eye all dey outside. Now, where all those people now? Can they do what this woman was doing for you? Where are they? All of them now, they don run. They don run. People no dey hear. They always want to learn the hard way. All right, so keep on enjoying with the Lekki girls. If they go even gree pick your call again. My correct correct people dem, no be small thing o. In another way, una know say devil na one kind useless entity. Devil fit don give them that money, take their peace, take the joy of their home. Na so devil dey work na. You think say you wan go meet devil, make e give you money, make you carry enjoy with your wife? For where? Devil go use that money turn two of una against each other. Anything devil, if e no turn two of una against each other, e go spoil your children destiny. That's devil for you. But some foolish people, dem no know. They think say na to dey waka for place, dey put hand, put hand, put hand. Anything wey you put juju inside, that thing no get future. Automatically doesn't have a future. Una never see things. You go see wine, you go see this. Since 1965, since 1950 this, since 1940 this, generational wealth. That's the kind of wealth I'm talking about here. No be all this nonsense something wey you go put hand. Even before you sef, you even go, the thing don finish. The thing don finish. You don already sacrifice the future of your children. But that will never be the portion of IVD's children. Never. It will never be. Them themselves, they don already pay for where they go put hand. See IVD now don lose house. Chai, make we learn o. Make we learn from people mistake. Experience is the best teacher. Experience is the best teacher. No allow my experience teach you o, because if experience teach you, you might end up learning the hard way. Oh, na wow, my correct correct people dem. Chai, it is well. Me, I don drop my kiloko like this. Una thank you so super much for watching. Una continue to stay beautiful. Una bye.